Mag-agom na nagpapabakal subuot nin peking negative RT-PCR as in antigen results dakop sa pikasang entrapment operation sa Sariaya, Quezon. Uyan report. Rata sa kamot ka National Bureau of Investigation o NBI Lucena City ang mag-agom na sinda Sheila Marcuap as in Kim Lester Ella sa barangay Balubad, Sariaya, Quezon. Naaktuhan kaya kan NBI ang pagpapabakal as in pagprint ni mga peking RT-PCR as in antigen negative results kaini. Na-recover kan NBI ang mga peking dokumento, kwartang ibinayad, cellphone as in ang printer na pigagamit. Sigun kay Dominador Villanueva III, Director kan NBI Quezon, kadakol sindang naresibing impormasyon dapit sa illegal na gibo kanasambita ng mga suspetsyado. Na pinipeke nila, pero maganda po yung ginagawa nila dahil pag in-scan mo po itong mga RT-PC, itong mga QR code na to, lumalabas po na parang genuine. Kadaklan subot sa mga buyers ang mga van drivers as in pasahero na nagpapasiring sa Bicol. Ang mga nakuha ang peking RT-PCR as in antigen result sa mga suspek ang nakapangaran subot sa manlain-lain na laboratorio sa Region 4A as in NCR na pinahimutikan man kansaro sa mga laboratorio kan pigbiripikar kan mga ini. Huwag niyo na po itong gawin kasi mahuhuli din kayo. Mientras tanto, sarong van driver man ang nagdulag sa tao kan operasyon kan NBI as in binayaan na sa iyang mga pasaherong pasiring sa Bicol. Opo, kasi sabi po nila dito na kami antigen sa Sariaya, yan ang tiwala naman po ako. Opo, sabi po kasi nila, lahat-lahat na daw po yun. Kaya po kami sumakay na po. Ini si Jessie Cruzan, Balitang Bicolandia.